bangai dia peugah sabe. Putra ya haba bangai. Bang Ali, Bang Ali, Bang Ali. Raneuk na teubaca bak Usop nyoe watèe geutamong-tamong lam Komal na teubaca, meuseu tingkat teuh na teubaca. Jadi, Teungku makanya nyan narasi fanatik Kuta daerah Lobong. Hana teubaca ilôn, nyang na teubaca ilôn uroe nyoe untuk poh bui bèk jak pajoh bijèh jagong ngon bijèh pisang. Kiban cara na ubat KB nyang keunyan tapi nyang poh bui. Untuk ngon poh bui hana teubaca ilôn. Sabab ilôn ureueng hana jak sikula. Oh, narasi fanatik Kuta nyang peureulèe neuubah nyang gurèe ulôn. Nyang keu fanatik Kuta ilôn, karena KB, nyan ka neuubah, nyan ka mangat, ubah nyan ka marah. Nyan ka gagui. Ubat KB ka na peugah, berarti nyang keunyan ngon poh bui nyoe, ngon poh bui, ngon poh tiko bèk pajoh padé lam blang. Nyan ka gagui saboh ilèe. Nyan jeuet tacok ileumèe poh bui. Nyan gurèe, meunyoe droen mantong namai kan narasi fanatik Kuta nyan sampai ka aneuk cuco, tapi mantong klo dho walau mantong. Nyan bacut laran rilo. Nyang keujeuet lagèe droeneuh kan pasoe-pasoe do, keujeuet-jeuet gilaka, an pasoe-pasoe do lam punyueng ka jeuet gilaka. Jadi meulakèe meu'ah ka selesai hari pembahasan gurèe. Sabab nyoe droeneuh pertahankan dengan ide-ide kebodohan droeneuh. Nah, neucok keudroe nyoe nyang ide nyang beutôi. Meulakèe meu'ah juga selesai bahwa droeneuh seulama nyoe bodoh. Meunan peugah laju. Igoe hana sikula droe nyang na jak. Igoe hana jak sikula. Iya, hana payah tapeugah, hana jak sikula, hana jak sikula. Iteupeue lé goe watèe tasampaikan peue-peue nyang ka tapeugah nyan. Holeh, holeh, akan menjadi bahan pertimbangan. Holeh, Bang Ali, Bang Ali, holeh siat. Gobnyan na geujak sikula ni, tanyong sikula peue nyang geujak, sikula Aceh peue sikula. Hana payah tatanyong lé, Bang. Etika geupeugah haba meunan ka tateupeue. Sikula peue tanyong balik. Si hana kujak sikula awak kah, hana jak sikula Indonesia kah, ka carong ada. Kalom. Tang-tang na geupeugah sikula droe keunan Aceh bak geupeugah jak sikula Indonesia. Kan jroh that bak geupeugah haba nyoe. Ai lôn ka hana kujak sikula, kiban ka tanyong jak sikula lé lôn. Awak droe keunan ka jak sikula Indonesia. Bacut, bacut, bacut lé, bacut lé, bacut lé. Ilôn kubantah Bang Ali nyoe. Bang Ali bunoe ka lheueh lakèe meu'ah tapi geuseurang aju-aju pakon meunan. Kah hana geumeunyan hana geulakèe meu'ah. Ilôn ka lheueh kulakèe meu'ah. Secara pribadi ilôn kulakèe meu'ah. Nyang kuseurang nyoe pemikiran geuan, kon geuan pribadi, bèk salah. Pemikiran geuan. Karena pemikiran nyang geuan paparkan nyoe hana dapat, han cocok untuk masyarakat generasi Gen Z uroe nyoe. Ilôn hana kujak sikula. Nyang taba uroe nyoe laju ke hadapan masyarakat adalah pembahasan-pembahasan ilmiah. Hana kujak sikula, ilôn hana guru ka maté. Ilôn guru ka maté. Oh, ka jeuet. Ai, Bang Yusuf. Ya, ka lheueh lakèe meu'ah, kan? Neukheun sama-sama mantong lagèe mantong, walaupun dah han lakèe meu'ah Bang Ali, ka bèrèh. Nyan ya peugah, ya bahas, balong ya lakèe meu'ah. Hana lakèe meu'ah Bang Ayan, sama-sama neupeugah mantong, ka bèrèh. Wajéb keudéh ya lakèe bèk balong. Wo salah ngon lôn. Ji meunyoe tanyoe ureueng pemapar diskusi, apabila na kesalahan dalam tapapar, meunyoe na ureueng lakèe meu'ah, berarti nyan dengan bijaksana tanyoe tajaweueb. Ilôn pun kulakèe meu'ah. Nyan ureueng bijaksana. Idroe nyoe bak neupaparkan salah, oh, watèe tabantah neukira-kira hana pernah neulakèe meu'ah ini itu. Berarti droeneuh pertahankan kebodohan droeneuh. Idroe nyoe seakan-akan nyoe akan jeuet teurimong saboh ilmiah. Beutôi droeneuh ka carông. Teungku gurèe nyoe ileumèe droe ka beutôi kan, ileumèe gob han teurimong lé, memang brat. Paparkan nyan. Beutôi. Ho neuka Walid. Ho Walid. Ureueng droeneuh ka carông. Beutôi. Nyoe gohlom leuho neuru'yah lé dek bacut nyoe. Nyoe hana jeulaih lé nyoe. Nyoe ileumèe gob han jitamong, ileumèe droe hana beutôi nyoe. Hai beutôi, ileumèe droeneuh nyang itamong, ileumèe awak droeneuh nyang itamong, karena di awak droeneuh tetap droe RRI. Nyoe Walid sigohlom neutôp rum karab leuho kan neuru'yah lé nyang kat rum lom. Ureueng nyang ka lheueh keunong-keunong suntik nyang pasin uroe nyan, ka ipeutamong darah bui keunan lam badan, nyan memang cit lagèe nyan. Tapi kon ho rakan-rakan, meunyoe tanyoe tameudawa ngon ureueng bangai, tanyoe harôh taikuti ureueng bangai. Sabab ureueng bangai hana mungken geuikuti ureueng-ureueng nyang hana bangai. Ji meunan jih. Ah, hai droeneuh. Meunyoe taiya aju gata ya, ka bunoe ka teungab. Beutôi, beutôi. Beutôi. Meunyoe lôn kuiya aju peue-peue nyang geusampaikan lé geuh, ka mungken ka bunoe ka teungab. Cuma kon nyan cerita jih. Nyoe ureueng laén nyang deungoe akan terbawa rukah-rukah nyan. Hai, meunoe, meunoe lé bacut. Meunoe. Nyoe kan. Meunoe, meunoe. Nyoe padahai kan watèe. Watèe meunoe, meunoe, meunoe. Meunoe Bang Omar, berarti kan Bali watèe ék bunoe, padahai geubela gurèe ulôn nyoe watèe kheun lé nèk tu. Rupa jih kon ka meutajôk-tajôk oleh kiban jeuet keudua ka karu lom. Kenapa ilong hana daleh, ilong meunyo tingkat diskusi geujak bi di gobnyan nyan. Meunyo diskusi tentang Indonesia nyan, ilong tetap melawan. Kali ilong ka kuikot gurèe ulôn kali nyoe. Ka aku nyang meunan daripada dawa. Hana payah na ikot lôn. Ilong tetap ateueh garéh kudong. Hana, ilong tetap ateueh droe. Ilong tetap ateueh garéh. Ikot droe na juga. Tapi ka hai kumdawa lé ngon droe. Ikamoe tetap ateueh garéh, meunyo ka meunan peugah. Nyang ban. Kuikot droe na juga, hai kumdawa lé kèe. Lakèe meu'ah gurèe beuh. Bang kuikot droe na juga kali nyoe. Peugah ureueng lôn ikot lôn ureueng. Lôn tetap ateueh garéh sagai kudong. Meunyo jak peugah haba tentang keudeh keunoe meuseuliek keu Indonesia nyan, jeuet jak ai Pak Abu ya Jawa keudeh. Nyang meuleuleut nyan dong di garéh takot rhot nyoe. Lôn kuat lôn tidoe Aceh nyoe. Bèk dong bak garéh, enteuk tutôp garéh, watèe jak moto mupok. Nyan droeneuh pih ka sakét neupeugah haba. Nyoe mandum ka diikot droe, mantong pih neupeugah dawa. Walid, Walid, baru uroe nyoe Bang Su geukheun keu lôn sakét, Walid. Neudeungoe, Walid? Hana, inoe mandum geutanyoe ka taikot geuh nyoe, mantong pih geupeugah dawa. Nyang arôm lé bacut nyoe. Nyoe geuthat na darôm. Bang Su baru uroe nyoe geukheun keu lôn, geukheun keu lôn sakét uroe nyoe. Ho ni Walid. Ka Walid nyoe urusan droe, nyoe rupiah lé bacut dan dang deuh ya. Uroe nyoe dua boh. Uroe nyoe dua boh nyang phôn waréh grip. Nyang phôn uroe nyoe label keu waréh jalan. Nyang pertama grip phôn. Dua boh keu geulong uroe nyoe. Sakét kan? Padahai bunoe ka lheueh lôn jok ubat, ka lheueh lôn jok ubat bak rum jih kan, teuntang kan, basmi bui kan. Tapi hana geuakui cit lôn. Kon masalah na hana lôn akui. Walid, mentah aku peugah ju. Walid, gara-gara ureueng nyoe, gara-gara Ayah Surya, Bang Al, kan, Nek Tu, Teungku Muammar. Jadi, Bang Su ka geutakat lôn uroe nyoe. Keu hana, kamoe ka blah gurèe nyoe. Nyoe kamoe tundok keu gurèe uroe nyoe. Bèk, bèk jak tundok keu lôn uroe nyoe. Hana tundok keu lôn. Bèk nikot-nikot droeneuh nyang jalur droeneuh ikot. Meunan sagai nyoe balek. Man, bah kutundok keu droeneuh ju keudeh. Sebab peukheun droeneuh dawa sabe. Jadi meunyoe kamoe tundok keu droeneuh hana dawa lé. Buka, buka. Nah, buka nyoe serius lé tiga. Yo, dah dawa beutôi. Bantu, bantu. Buka lé, nyoe serius lé tiga, kan? Ya, sampai kata-kata uroe nyoe, berarti sampai kata-kata, ai, keluarga nyang maté bak ujong aneuk beudé, keluarga gob hana. Meunyoe na tapike uroe nyoe keluarga dan na maté bak ujong aneuk beudé, tidak pike, kiban jalur. Ha, neudeungoe lé, neudeungoe lé. Nyoe kan, padum-padum droe teuntang nyang baru nyoe serius lé, ya, kasem dawa kah. Jadi, soe teupuah mulai dari wali geudeklarasi Aceh Merdeka sampai bak Damai Barosa, 40 boh operasi nyang ipeugah lé Indonesia Jawa nyang terhadap bangsa Aceh. Sekian jumlah jih. Kan peugah miseue 10 boh pupu mantong. Ci, ci. Mulai dari lheueh geudeklarasi. Tapi nyan bèk neupeugah bak usok bagi hana muphom bah nyan. Hana payah, hana payah tapeugah lé nyan. Ureueng nyoe bèk geuteupeue keudroe mandum. Geuteupat mandum nyan. Meunyo tanyoe peugah hana beutôi, nyan hana peugah beutôi. Lanjut balik. Pakriban pertanyaan hana kudeungoe tanyoe. Sejak deklarasi Aceh Merdeka. Oh, Kai Bang, ilèe, ilèe. Oh, ilèe, ilèe, Kai Bang. Sabar siat. Ya, nai Bang Wali kali Bang na kan? Golom Wali. Tom meuseujid, no, 10 meter ngon meuseujid. Soe neutanyong bak gampông, ya, Surya? Taiping Pak Ayub ipeugah bak Usop nyan saboh gampông ngon lôn ipeugah. Kutanyong pat gampông droeneuh. Kan neupeugah Abang Mizan nyang bèk-bèk neukirém racun tikoh keu gobnyan. Oh, na ayah, ayah Surya. Bèk neupeugah Bang Midan, bèk neubi program nyoe ya, racun tikus keu gurèe. Nyan poin nyang keudua, bèk bisa mapi. Bèk bisa mapi, bang. Tapi gak woe, gak sama pi. Bèk tom sama pi gurèe ulôn nah. Na teuh buliek meunoe, Bang Usop. Bang Usop, meunoe na teuh buliek, Bang Usop. Bèk na tanyong nyan, Walid, makanya jeuet karu ngon droeneuh lom tu. Beutôi nyang hai kupikir, nyan ka seureuban Pancasila lom, tak jelas. Nyan hai kupikir. Droeneuh Walid, bèk neupeugah nyang kon-kon. Droeneuh meunan pikir, bèk ilèe kupeugah nyoe jih. Nyan peudada droeneuh. Teumpat méuh untuk masyarakat kan, ya jok bai-bai. Nyan tu, ka karu ngon droeneuh. Nah, tak, nah, boleh terbang, Bang Usop. Nah, lagi mau. Ilong ku meuteureuban. Hanya hai Walid. Gurèe ku ilong leubeh bak teureuban geupeugah keu nyan. Oh, bisa jeuet geupeugah keu teureuban. Nyan dek na peugah droeneuh keu teureuban ngon ija. Gurèe, hana gurèe droeneuh, hana tapeungkiri, hana tapeugah keu man droeneuh. Kan? Ai, dek karena ôk ku hana panyang, hana kupeugöt. Dan panyang ôk ku, dan kupanyang ôk ka kupeugöt. Pane tem panyang ôk manggé droeneuh. Kan tem panyang ôk, si panyang ôk lé tiga. Baru dan peupanyang ôk lagèe ureueng nyan, koh ôk lôn peugah hana göt, hana meugeureumpui dahi neupeugah. Peue salah rumah ilong ka kuat. Bu kali awak tu, alam. Kan, teungku gurèe pih hana laya panyang-panyang ôk nyan. Sabab meunoe seuuem sabe. Ji biasa meunyoe ureueng seuuem sabe bagaih duroh ôk. Ya, pertanyaan meunoe Bang Al. Bagaih duroh ôk, ah. Pertanyaan meunoe Bang Al. Paneuk mantong lagak ôk nyoe. Pertanyaan bunoe rakan-rakan, ngon pertanyaan lôn, ketika ka tabicara dalam konteks Aceh uroe nyoe, pasca deklarasi Aceh Merdeka oleh Wali Negara Teungku Hasan Muhammad di Tiro thôn 76, sampai Damai Barosa, padub boh operasi yang dilakukan oleh Indonesia terhadap bangsa Aceh dan thôn-thôn peue mantong? Basoe na tanyong, Warih. Bak tanyong mandum, silakan cit nyang sampéng Walid telepon. Tapi nyoe lôn, nyoe thôn hana teuingat. Nyoe nan nyan meupadub boh teuingat. Nyoe thôn hana teuingat. Awai phôn operasi Jaring Merah. Watèe phôn. Lheueh nyan sampai icabut dom. Lheueh nyan watèe teuka lom sigoe teuk operasi Wibawa. Lheueh nyan teuka lom. Uroe nyan watèe lheueh cabot dom operasi Wibawa. Lheueh nyan baru keu darurat militer dan terakhir darurat sipil. Tapi nyoe keu thôn hana teuingat. Nah, nyang lôn teupeue sang lagèe nyan. Oke, lain lanjut. Warih. Lain lanjut, lain lanjut. Hana kupeudum Warih, sebab jai that beureukeun operasi di Aceh. Laén lom operasi intelijen, operasi senyap. Ah, meunoe bèk salah tapeugah, nyan kon ata-ata awai gohlom udép nyoe kana keuh. Jadi meunurot nasa ta-eu bak Google na nyan 16 boh operasi nyang salah lôn. 16 boh. Hai tinggai nyan ri tôm bajan dan bajan meunyo tapeugah-peugah meunoe kan takot-takot salah tanyoe. Kadang gai lôn, lôn kadang-kadang udép nyan mantong ka damé ka tapeugah keuh. Mangka mungken ta-upload inoe peue-peue tan. Ta-eu Google mantong nyan. Na bak Google na. Nyoe istilah jih nyang dalam pemikiran. Nyoe bak Al kan nyang dalam cita-cita nyoe kan dalam pemikiran dan wawasan dan ya. Ah, meunyoe wawasan nyoe lah meunoe kejadian ka teupeue nyan. Ga. Mam meunyoe tapeugah taseubutkan operasi nyan, tatinggai-tinggai, tateugah bak Google na thôn. Kecuali tateupeue teuh alami thôn nyan meusti watèe tapeugah aju 77. Na tanyoe sinan, tapeugah kiban nyata jih watèe awai, ya. Ha, rasa meunan. Oke, lain lanjut. Teungku Muhammad. Teungku Muhammad ka geujeda. Teungku Jamali? Oh, mantong, mantong. Mantong na Teungku Ammar. Siat, siat, Teungku. Tinggai azan inoe, siat. Oh, inan baru azan, eh? Mau tu? Bak gurèe hana tanyong ko. Gèt hana leubeh teupeue nyang korban ko. Ha, gurèe. Lôn hana payah lôn jaweueb, bak ureueng nyang ka teupeue meunan lôn jaweueb. Lôn hana lôn teupeue, apa ni, nyang glah sai tadi baru. Oke, oke, oke. Nah, itu. Tapi nyang parah, watèe Sandom, ya kan? Nyan operasi senyap nyang parah, nyang jai that diculik ureueng teungoh malam, hana meuhôi ba kan. Tapi meunyoe di saat darurat militer, nyan ka terbuka walaupun parah-parah na perlawanan. Jadi, paling sadis kejadian ya masa DOM. Watèe masa DOM memang beutôi operasi senyap nyan, cuma nyan sandi. Karena watèe nyan nan jih operasi Jaring Merah. Nyan beutahap-tahap watèe nyan. Cuma sandi-sandi jih na, nyang nyan kan nyang main dilée, Kopassus kan. Nyan. Ya. Watèe awai teupat sasaran. Nyan, toh nyang nyan, nyan jak jibeuet kaya watèe malam kan. Nyan, nyang dikheun iba-ba u rumoh geudong, apa nan? Hana cit, Bang. Ilôn na kukalon meunoe, na ureueng nyang hana teupeue sapeue. Bahkan gara-gara na meunan droe, kadang-kadang hana geuteupeue sapeue, maksud jih, dari tanyong siapa bakar rumah, geuteupeue geuh nyang bakar. Padahai na geuh nyang bakar kah? Ka geuh nyan ka keurong keunong angkot teungoh malam. Nyan thon 93 ya. Sampoe uroe nyoe hana mupat jrat. Di gampông lôn 90 droe diangkot. Beutôi, Bang. Jeuet nyan meunyoe masa tepat sasaran, nyan malah lagi hana tepat sasaran. Karena apa kon pihak GPK nyang berimbas jih cuma lhèe boh kabupaten Bali kan, beuneuteupeu kan. Ya, watèe masa DOM berimbas jih lhèe boh kabupaten dai, Pidie, Aceh Utara, dan Aceh Timu. Nah, yang dirasakan cuma lhèe boh kabupaten nyan kan. Ya. Nah, cuma yang bekerja Kopassus, bak salah cit. Kadang-kadang na inan na politik adu domba inan, Bang. Beuneuteupeu lé droen, difitnah, na cit. Iya, yang bereaksi watèe nyan cuak, tapeugah aju cuak, yang memberi informasi salah. Gara-gara geukheun keu Jawa mukat es krim nyan, gian bisa dicok. Hana teulibat sapeue ngon wali beuneuteupeu. Nah, gara-gara geukheun keu Jawa mukat es krim nyan, tapi gian bisa gadoh. Nah. Nyan watèe nyan, na nyang menyangkut ngon masalah utang piutang, udah hana teupeue salah, memang hana salah udah. Nah, bisa hana boleh cit. Nah, watèe masa nyan. Oh, tabandeng watèe ka ludo nyoe, keu nyoe ka laén cerita kan. Jih ka ramé ka na perlawanan. Ha. Watèe DOM laén lom reaksi jih. Nyoe yang memberi informasi-informasi sesat, maka jih terjadilah korban masyarakat le kan, yang hana bersalah. Padahal ateueh dasar nyan dendam pribadi, permusuhan pribadi. Nah, dipeugah terlibat ngon GPK kah, ya lapor kah. Nyang keuh meunyoe dalam bahasa geutanyoe cuak nah. Padahai jih na sentimen pribadi deungon ureueng nyan. Ya lapor, ya peugah nyan laju na geupeulindong GPK ni tu, padahai nan droe dah geutahu nyang ureueng nyang ipoh ucok. Oke, Teungku Muammar. Mantong jeda. Nyan watèe nyan kan, lôn tiga mata aku, ureueng ka tuha-tuha, umu 60 kah, na nyang 65 ka tuha-tuha, hana daya lé. Ipeuduek ikeue TV, ikeue kon TV nyan watèe nyan kan mantong pakai kaset na, kaset video, filem video ah. Jadi puta filem-filem porno. Neukira keudroe icok purée, ipeuduek ureueng nyan diikat jaroe likot, ipeuduek ikeue TV nyan. Aneuk miet woe beuet nonton, iculok lé purée lam punyueng geuh. Oh ma, kon seudeh takalon. Jaroe ikat u likot, nyan ipeuduek bu ngon ie ulèe kong masen, iyue pajoh ngon babah neukira keudroe. Na saboh minggu nyan kan diundang masyarakat, iyue gotong royong, oh lheueh gotong royong, ipeuduek ureueng-ureueng nyan lhèe droe, lhèe peuet droe ka tuha ureueng nyan. Hana jeuet kalon nah. Jadi ipeuduek ateueh bangku trieng, itôm ulèe ngon pang, itimbak sidroe-droe nyan, itiek ju lam moto Chevrolet, lhèe ho iba. Dikeue masyarakat nyan. Ban kalon droeneuh. Puyon ban kalon droeneuh. Ngon nyan ban puyon ban kalon. Hai bendera droeneuh kalon lemah di bendera merah putih, berarti hana yo droeneuh ban kalon. Hana beungèh ni droeneuh. Meunyoe lagèe lôn, aneuk gula deh, ka wajar lôn, ku peubengeh droe ku. Oke, ka, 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 ka. Sidroe watèe kupeugah, gurèe neuék lé ateueh batu lé lôn, padahai lôn nyang peugah nyang kukalon lé lôn. Bang Al. Kena pembawaan dah. Kan peue hôi plueng, hôi plueng jeuet peugah. Bang Al, dan rekan-rekan. Ayah Surya. Dah, Waris. Selamat tinggal, Pak Warifa. Bang Waris. Salam sejahtera keu mandum-mandum. Salam sejahtera kembali. Jadi, nyang lôn peugah nyoe, Surya, kan? Pasca deklarasi Aceh Merdeka oleh Teungku Hasan Muhammad di Tiro, operasi nyang phôn thôn 77 yaitu GPLHTK. Operasi GPLHTK. Bang Su, neutôp mic lé Bang Su. Operasi GPLHTK, Gerakan Pemberontak Liar Hasan Tiro sampai thôn 78. Kemudian thôn 79, Operasi Aceh Merdeka atau mungkin Operasi Senyap. Operasi Senyap nyan korban nèk lôn. Teungoh seumayang Asar, rakaat keudua teungoh tahiyatul itakat, icok. Nampak kubu sampai ureueng nyoe. Kemudian thôn 80, Operasi Jaring Merah. Tanda jih senyap cit kan. Sampai 89 baru DOM. Kemudian dalam DOM nyan juga na operasi senyap sampai 98 dicabut DOM. Kemudian thôn 99 operasi PPRM, pasukan penindak rusuh massa. Kemudian thôn 2000 itamong OCM 1, Operasi Cinta Meunasah 1 sampai Cinta Meunasah 4. Kemudian 2001 akhé itamong Operasi Sada Rencong 1 sampai 4. Dan thôn 2002 darurat sipil atau Operasi Wibawa. Kemudian 2003 darurat militer, kemudian 2005 operasi peue meunan? Operasi Ayah Surya terakhir neupeugah droe na? Tertib sipil. Tertib sipil. Tertib sipil. Nyan operasi yang dilakukan oleh Indonesia. Betul, betul. Betul, betul. Nyan betul, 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 betul. Betul, Pak. Ulôn paling, tapi na operasi Cinta Meunasah na, ya. Ji operasi jaring merah nyan tujoh boh ji. Bèk na salah lôn. Betul. Jaring merah sa, sampai jaring merah tujoh. Dan nyan watèe awai nyang sigohlom, watèe 76, nyoe keuh, 76 nyan Nenggala pimpinan Bang Yos Sutioso. Ya, betul, betul. GPLHTK. Nyak lé pengacau liar Hasan Tiro kan? Ya. Lé nyan sigohlom nyan na operasi di bawah pimpinan Safri Samsudin. Ya, tuli Daud Beureueh. 2 thôn sigohlom beureutoh. Ya, ya, sigohlom. Jadi, kan pakon ilôn rata-rata ingat that operasi nyoe, ilôn thôn 79 umu ka 12 thôn, teungoh seunang-seunang ngon agam. Karena nèk agam lôn geuseumeubeuet, kan. Jadi, banyak sidroe ureueng Aceh Merdeka, ureueng awai. Teungoh seumayang Asar, paih rakaat keudua, itamong ateueh balè, keureupang-keureupong, itakat keunoe bak sudok geuh. Ikat, isumpah u balè, ihu ngon moto. Sampai ureueng nampak kubu. Jadi, meunyoe mantong watèe jameun operasi DI, Bang Bah kah? Jih GOM iboh nan. Jameun-jameun orde lama, GOM, orde baru DOM. GOM, Gerakan Operasi Militer. Nyang seperti Simbolon kah, nyang termasuk pembantaian di Peuleut Cot. Ya, awak nyan, ya, Peuleut Cot Jeumpa. Di Paya Deman. Paya Demam. Paya Demam, tikungan Raja Ula. Nyan, hana ka dibantai lé Brimob, Mobri awai kheun. Jadi Aceh nyan, meunyoe cerita Aceh nyan, pembantaian, ya, hai dah bilang lé, ya. Bantai memang. Ha, gimana peugah, Mak? Watèe masa awai sadih that. Sadih that. Meunyoe Sadis saban. Hana perlawanan. Kadang-kadang ureueng chik tanyoe ikeue mata tacok, tapi hana nyan. Hana apa nyan jih. Ulôn bahkan ureueng chik pernah jak cok, jak cok teungoh-teungoh jak seumayang maghrib jak cok. Nyan, ipeugah nyan jih kan, teungoh seumayang maghrib jak cok. Nyan. Lôn akan ngubuet dia. Teungoh maghrib, teungoh seumayang maghrib jak cok. Ulôn Ayah Surya kan, umu 12 thôn kan teungoh jih-jih that ngon aneuk agam kan. Teungoh hai aneuk agam tu kan teungoh seunang-seunang that kan. Jadi, watèe diikat kan, lôn pi, lôn reupah kan, lôn reupah imat bak jaroe, isi, bak papeue minteh balèe ipo lôn. Beda aku klik ya. Jih meunyoe watèe DI/TII lagèe nyan cit, meunyoe peureulèe neueu data nyan, Bang Bah kah? Na judul buku jih na dua boh nyang beuceurita teuntang nyan. GOM saboh, meunan GOM ata militer kah? Tapi hana that ipeugah keunan jih, peugah cara aja operasi mantong. Lheueh nyan, na buku nyang dikarang oleh A Gelanggang. Nyan saban lagèe meunyoe masa DOM nyan Aceh Bersimbah Darah. Nyan na kisah ureueng Sawang nyan icok ikoh boh geuh na cit kisah nyan. Nyan, hai judoe kan memang, lheueh damé nyan, lheueh damé DI nyan kan na. Meugaji hana kujak kan, kupike hana kon jak cok nyan, kupike lé jak bak keudè tanyoe. Nyang jak cok barang nyoe ka kujak seutôt ju jih kan. Ulôn ilèe mi, ilèe. Oh, ilèe, ilèe. Nyoe lôn lakèe idin lé lôn jak cok barang gob lé tabak kapai beuh. Jeuet. Oke. Judul buku jih peue, Prof? Judul ka tuwoe lôn, ka ituléh lé A Gelanggang. Ha, jadi na peubantang di Paya Demam, jadi kisah-kisah di poh ureueng lagèe nyan rupa icok, lagèe kisah DOM. Meusti tabaca bak buku jameun DOM bak Aceh Bersimbah Darah lah. Na tabaca ituléh lé Al Khaidar kah? Ha, Syarifuddin Tipo seubeutôi jih tuléh nyan. Al Khaidar ngon Said Muzaffar, nyan ya. Ya, walaupun hana mandum, ya. Syarifuddin Tipo seubeutôi jih tuléh nyan, bro. Kon nyang Syarifuddin Tipo, Syarifuddin Tipo. Aceh Merdeka di Persimpangan Jalan. Syarifuddin Tipo Korem. Danrem. Danrem Lilawangsa. Teuku Umar, Bang, Teuku Umar. Oh ya, Lhokseumawe. Pane yo, Lhokseumawe jih. Lhokseumawe peue? Lilawangsa. Di Banda Aceh, Banda Aceh, Teuku Umar. Wakil Pangdam jih watèe nyan. Syarifuddin Tipo awak Sulawesi jih. Ya, betul, betul. Teuingat lôn, lôn wajah-wajah jih mantong teuingat lôn Syarifuddin Tipo, pijuet-pijuet tu. Pijuet-pijuet. Pijuet-pijuet tu dah jih. Lé, droeneuh Bang Alifah, thôn padum man neubeurangkat? Joni Adam lom. Ha, teuingat ni droeneuh. Ya. Sarwah Hamid. Syarwan Hamid. Syarwan Hamid nyang Danrem Lhokseumawe, betul, Lilawangsa. Bang Alifah? Ya. Droeneuh mengerti that tentang sejarah Aceh. Jadi, watèe nyan droeneuh na di Aceh? Ilôn lé keunong tapak dua goe, pane na ilôn ateun lom hana meuho ék u glé. Ah, jak u luwa. Nyan thôn padum? Ilôn teukureueng lhèe lôn teubiet lôn. Oh, watèe teungoh operasi senyap berarti droeneuh beurangkat. Teungoh operasi senyap kan. Lôn kadang-kadang ureueng ilôn, tiep uroe takalon ureueng itimbak. Ilôn na pernah lôn kalon na itimbak. Itimbak ni. Bang Alifah teungoh dititik manyèt bak jalan. Na kalon na itimbak ni kula, mantong Honda, ku puah, mantong bak beureumoh. Kena, kena, ikheun. Kamoe lom meunan kan, ilôn bak keudè dua tingkat lôn kan. Wah, min teuingat lôn lagèe timbak teucém meunan na. Tuah meukeker. Kena, kena, ikheun lét peuluwang. Nyoe kon masalah ditembak Bang Alifah, tabeudôh éh kana manyèt dikeue rumoh. Ya, hai nyan ka biasa nyan, itiek ta betiek enteuk kan. Ata di daerah Cot Panglima, daerah Bireuen iba u Sigli, Pidie, ata i Pidie iba keudéh u Pasè. Lam Dong Bro na itiek. Enteuk kon bèk lé Bang Alifah, watèe nyan nyang droeneuh kalon, pasukan peue? Kopassus, Mubri? Dan nyan ka Brimob, meunyoe Kopassus kan ka senyap jih SGI awak nyan. Kan, anggota jih le dari daerah tu. Dari Jawa Tengah. Tapi kan meunyoe dari Jawa Tengah kan hana takalon, hana jiwa lagèe nyan. Nyang le jiwa lagèe nyan Batak. Oh, hana meunan, NTT. Bang. Nyan hana, nyan hana. Hah? Nyang droeneuh peugah nyan maksud jiwa-jiwa hana. Atra kamu nyan, cuma awaknyan hana pakai bajèe lengkap, cuma bajèe preman. Meunyoe Kopassus pane, meunyoe Kopassus pane laén teuma jih di Jawa Tengah. Cuma didikan jih asai ka trok keunan ka kreueh, nyan hana ka disayang. Jawa Tengah, Jakarta. Awaknyan SGI, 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 ya. Kopassus jih hana le, Satuan Gabungan Intelijen. Kopassus nyan jih meunyoe na saboh nyan teuk na meulimong, tapi nyang laén-laén jeuet keu SGI cit, na nyang Kostrad, na macam-macam kah. Na nyang dari daerah, Bang, direkrut jih. Dari. Kon lagèe kejadian daerah lôn watèe nyan kan, thôn 96 lé 97 meunan kah. Jadi kukalon haji pemimpin jih Jawa, tapi tukang pukul jih Batak, nan jih Damanik. Nyan neukira droeneuh, macam tu. Ah, neukira droeneuh, kiban tapeugah, hana rasa kemanusiaan meulimong. Padang, Padang pih kana cit Padang. Bèk neupiké hana kana. Padang kana? Padang le that ipo ureueng Aceh, Padang le that ipo ureueng Aceh. Ha, kulét jak jumpa kan mayoritas berimong Padang. Kan, secara alam bawah sadar tanyoe keu Padang kan beungèh. Memang diadu meunan lé Soeharto. Cara Soeharto jih dikirém suku-suku yang memang saling benci. Aceh ngon Padang nyan na saling benci karena Aceh nyan na pernah mat Padang jih, na pernah Padang nyan menjadi wilayah Aceh. Jadi beubangkit nyan sifat sentimen-sentimen nyan jih bangkit. Kemudian, maka jih meunyoe dari Sunda, tanyoe le nyang gèt dari Sunda, le hana karu ngon Sunda. Nyan biasa jih nyan ikirém nyang pasukan-pasukan dari Sunda nyan, jih lheueh teumakat, kemudian itarek pasukan nyan, peutamong di pasukan nyang gèt, jak meuseujid awaknyan. Ka meunan jih model jih. Ya. Lagèe inoe takalon kan, meuseujid nyang lagèe Babinsa-Babinsa saat nyoe kan le dari, meunyoe teuntra kan le dari Siliwangi, dari Pasundan kan. Meunyoe teuntra tanyoe, ya peununjuk jalan. Leubeh keu cuak jih. Nyan ganaih pih, ya, kadang-kadang meunyoe teumé nyang ganaih, leubeh lagèe bui jih ganaih jih. Awak tanyoe sendiri? Karena jih tekan dua nyan jih. Lé hana peucaya jih, ya. Terjepit jih. Lé pasukan nyang kirém nyan hana peucaya, karena pasukan nyan kan nyan perintah langsung dari Jakarta. Hana tunduk kepada Kodam jih. Betul, betul, betul. Nyoe Kopassus nyan betul. Meunyoe nyang siksa lôn kan, Prof Hadifa kan memang mudok Jawa itu haba. 3 minggu, tiga Jumat lôn, Jumat keu Jumat, laé racôn ni dendam kan. Tinggai ulèe sagai darat, Mekah na tong lé kan. Atai ka beungoh, ibeudôh, itarek, ibacut. Iwah abah, ipada lagi, itong nyang watèe. Lôn jak, Bang Bah kah? Syahid Yusuf Ali. Di ateueh glé kunci deh. Nyan pane na, leutôi kon, itreun keunoe, itakat ju lé padub-padub goe sapo kah? Ilôn na, ilôn meureuti komplit na keunong lah meudua goe. Hana le that, ma pane hana tadong lé kah? Ban tamai SMA ju. Salah. Meunyoe lôn kalau prediksi mah, kalau prediksi watèe nyan Prof mah hana le. Memang luar biasa, di luar nalar disiksa. Gampông lôn tu lumayan. Gampông lôn lumayan cicok tu. Ie racôn kan, ie racôn kan untuk pengawet kan kirim luar nanggroe. Hina rendam dah. Cuma hana pri kemanusiaan kan. Kalau nyan lom, nyan ikut badan. Sebelum mati, sebelum mati, hadirkanlah Tuhan kepercayaanmu. Ha, nah, dia. Ha, jinoe udah peugah teuma. Meuawak droe teupitan, meuawak droe teupitan tingat ni, lempa.